Jottoni sikang baba goria jotto nung nonole cheng pal kolom jau. Aw, jotto no kaha kereng ni tongbai na kha khlayu. Jotto no lamsawu. Taklai bobo kami boho moya logo matai kotor baba goria biya ganang berainai. Taklai matai kotor baba goria biya ganang berainai. O moyal tei o kami rogo. Moyal taklai berai jangnai wngkha matai kamini moyal no karui burima moyal tei pitra moyalo. Bishes khaiui o bisigo taklaio burima moyalo no berai jaksinai. Taklai o bangsai rogo berai jaknai o moyal logo berai jaknai. Taklai bangsai ni bangmari mari wngkha total matai kami soho 7 khan eba 7 khan tongnai. Burima moyalo no bangsai bangmari 5 khan. Bobo kami ro khobjak kha bono chwng srai srai khe silainai tei srasani bisingo. Pitra moyalo tongo bangsai kaisa tei matai kami o tongo kaisa. Haikhe 3 khan moyal miliui bangsai ni bangmari wngkha 7 khan eba 7 khan bangsai. Puilao chwng silainai burima moyal ni simi no. Burima moyal ni bangsai number 1 no tongo. Bangsai number 1 no luku rok khobjak kha duluk nara kami, joymereng kami, tuijelui kami. O kaitham luku miliui no eba kaitham para miliui no bangsai number 1 total family tongo 122 family. 122 poribar miliui no kaisa bangsai wngsinai oroni bo. Oro sathai klaiui duluk nara kami wngkha chini tabok tongnai borom ganang Jomatia hoda okra Bipra Kumar Jomatia ni kami. Bangsai number 3 no tabok khwnalai bisnai. Bangsai number 3 o bobo kami ro khobjak kha Kunjamura kami, Tingoria kami, Burima kami, Jura kami. O 4 khan luku miliui kami miliui bangsai number 3 wngkha. Oro total family tongo 154 family. 154 poribar miliui bangsai number 3 ni wngkha. Oro kami bangmari wngkha 4 khan kami miliui bangsai number 3. Bangsai number 4 o tongo. Bangsai number 4 o total family tongo 248 family. 248 poribar. Oro ni bobo kami khobjak kha chwng tabok silainai. Songotra kami, Charkolok kami, Lokai kami, Bastobimu bo hongjago. O 3 khan para ba kami miliui bangsai number 4 nai. Tei total oro tongo 248 family ba 248 poribar. Bangsai number 5 o tongo. Dulkai kami bangsai number 5 total family tongo 66 family. Haingke ba 66 family tongo. Oro khaino bangsai number 5 oro para kaisa nungsinai. Hingke total burima moyalo taklai bangsai ni bangmari wngkha 5 khan. Aboni yagulo pitra moyal ni kaisa karjagui tongmani beraijak kho hinui chwng hoda okrani khok ni simi saui mawo. Oro ni wngkha para ni wngkha Kaintia Katal kami bangsai number 6 wngsinai. Oro total family tongo 46 family. Oro kami kaisa nungnai. Oro family ni bangmari wngkha 46 family. Buni yagulo bangsai number 7. Bangsai number 7 o tongo matai kami ba matai para hongjago. Biya ganang je baba goria tak tongmani pitra kami. Oro total family tongo 224
24 family haike ba 224 poribar tongo haike taklai total bangmari bangsaini wngkha matai kami soho 7 khan borima moyalo bangsaini bangmari wngkha 5 khan pitra moyalo kaisa duljaka bangsai number 6 haikene total taklai bangsaini bangmari 7 khan bo haikene total family taklai gorijaknai 1132 family 1132 poribaro taklai beraijaknai